offense. Now, Jay, you take it out, okay? Joe, you take it out, okay? Marc, ya, lo que no puede ser, estoy cansado, pido cambio. Pero no voy y regalo un balón corriendo por el medio. Tú no haces nada. Para mí tú no haces nada. Obviamente le tengo que decir a Alberto Abarte que vaya más duro, seguro. Seguro, pero tú no haces nada, ¿eh? Muy bien, ¿eh? Muy bien. Good job, guys. Estos tiros que hemos fallado ha sido por el esfuerzo defensivo que hemos hecho, ¿eh? Muy bien, ¿eh? Yellow, 3 defense. I don't care your fouls, okay? Don't easy baskets and give fouls. They are fouling the shit out of you. I understand everything. Just continue playing tough basketball, go to the line. Every time is foul. But you have to play tough basketball, take the fouls and go punish them into the foul line. But now we have to be step by step putting the level in defense higher. Now we have to put the level in defense higher, but being smart. This is not our game. That's not what they like. Luego ellos roban, nosotros nos quedamos a punto de robar. Esa es la diferencia, ¿eh? Por eso van arriba, más duros. We can play better defense, but be relaxed. Our first game, okay? ¡Vamos a poner las pilas! ¡No tengo más que regalos, joder! 6 turnovers in 10 minutes, playing home. ¡Cago en Diógenes! ¡Vamos! Si ellos meten un parcial de 5-0, nos volvemos locos. Sí, canvien en tot, sí, canvien. És que no puede darse bien. Avui portem 1-2 guanyem, eh? 1-2 guanyem, eh? Saps? Si fan un discurs... La idea que